Bo sa, na promé instante e ta un tiki trabou pa bo por kombensé un artista pa bin Boneiru. Dikon? Pasobra bo ta imaginá bo ku e artista aki ora ku e kanta un kaminda pafó di Boneiru òf e toka un kaminda pafó di Boneiru, outomátikamente e por kobra hopi mas ku e ta kobra na Boneiru. Dus na e momento ku nos ta den negosiashon nos tin ku bai mustra nan baivoorbeeld e lastu eventonan ku nos tabata tin, kiko nos a hasi, kiko nos no a hasi, anto a base di esei outomátikamente ora nan entusiasmo a subi. Anto manera un voorbeeld DJ Adoni mi tin un par di luna kabajando ku nan, pero nan tabata ke sierto potret i sierto video di kon e ambiente ta, kon e crowd ta. Anto ta na e momento ku nos a tin algun evento ki nan kume manda video ku potret e negosiashon a sigui bai. Dus mi ta kere esei souiso nan nan tambe nan entusiasmo lo ta grandi, vooral artistanan ku ta serka na bijvoorbeeld un rei di Kòrsou pasobra e sa Kiko tin na Boneiru anto e mira algu asina automaticamente su entusiasmo ta bira hopi grandi. Sí, anto nos por bisa tambe ku por ehèmpel Frenna di Hulanda tin nan ta asina entusiasmá ku nan a asta pensa si nan por traha un kantika ku tin te maka ku e festival aki. No ta sigur ke ta bai sali pero nan a kuminsá papia den e richting ei di asina gana ku nan tin di bin Boneiru paso Ultimo bia ku nan a bin Boneiru tabata na 2018 si mi no ta era, e lastu bia anto ken no gusta Boneiru? Anto sigur nan nan ku ta bin di di afó e kos aki e Boneiru ki ta un paraiso pa nan, anto e e manera ku e públiko ta komportá nan mes tambe ta ta ful diferente for di ayafonan, anto e trankilidat ku nan tin Siendo un artista kina nan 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 no tin e ayafonan anto mi ta kere tur eseinan ta duna nan ègt e mas gana i smak pa bin Boneiru anto sigur sigur nos ta bai tin mas artistanan ku lo bai join e line up pero nos ta seker di kla ku e parti di e negosiashonnan final paso e line up lo bai bira mas amplio anto ta bai tin kos pa tur hende.